ngasigi thorongi loisalakpada birthday yafa mangol piminasi asigi birthday tariba sing asigi yafa mangol matang piminasi mayam panamak ngasigi birthday tariba happy birthday B Sara Sharma Dataro B Vidya Sharma and B Omi Devina Devi Thobal Owanglekai many happy returns of the day nungairaba mapong numit asigidama yaifaba phaba nijari mapu mafamda punchi nungsang banade yektaba matam punamakti yaifaba phaba oirasanu loinana happy birthday laina oinam daughter of oinam mangi meite new chakon tim dailong new chakon dagi diamond donors ki su family gi adum laba admin namaso ibiriba amna maru iba thodang lobiriba chal laina gi phaba yaifaba oirasanu loinana punchida nadiyek taba punchi nungsang ba tawruba thaba khudimak tamai pakpo oibiu haiba masi thamjari loinena W laimatombi many happy returns of the day daughter of late W Mihir and late W Manglemi Lema Wangkai Mayom later Impal is many happy returns of the day nungairaba mapong numida silapkada phaba yai phaba oirasunu punchi nungsang ba nadiyek taba matam panumakta mai pakpa oirasanu haidana isori mafamda nijari suguma mapong numida si masing langamdani imong manung punna pangtok minaduna afaba yai phaba matam panumakta oirasanu haidana sembi mapu gi mafamda nijari afaba oirasanu many happy returns of the day sigi birthday tari babi Sara Sharma loinana sigi birthday tari balaina oinam loinana W laimatombi chanu many happy returns of the day phaba yai phaba oirasanu happy birthday